Tapi kalau Papa milih saya, tuh ceraiin tuh nenek-nenek. Ma, apa kamu tidak ingat semenjak pertama kita berjumpa dulu? Pak, kata saya memang begini. Kalau Bapak hidup pengen tenang, jangan ketawa. Yang muda cerai, yang tua cerai, cerai semua. Biar saya yang kawin. Enak di dia, enak di gua. Mama, saya nggak mau, Pak. Udah berapa tahun saya disatuin sama di rumah sama nenek-nenek lampir itu. Emang enak apa? Diduain begitu, digilir begitu kalau tidur. Tapi kan itu istri saya juga. Kok dibilang nenek lampir sih? Entah kalau dia denger marah loh. Biarin. Orang saya tadi aja ditelanjangin sama dia. Jadi ditelanjangin Pak Genteng. Please, disensor ya please. Jangan, jangan ya. Demi kamu aku pamit. Sebentar aku ke langit. Maaf ya, Nya. Maksud Mama bagaimana sih sayang? Pokoknya Mama nggak mau Papa disatuin sama bini tua. Mama pengen hidup sendiri sama Papa. Sayang. Silakan Papa mau pilih siapa, mau pilih dia apa pilih Mama. Demi cintaku padamu, aku akan berikan keputusan yang terbaik untukmu sayang. Waduh. Aduh, peluk lagi aja. Cari untung amat loh. Udah ada 10 kali melokin gua lu ya. Lah gua kapan lagi gua di belakang kagak boleh. Terus gimana keputusan Papa? Maksud kamu bagaimana? Ya Papa harus ambil keputusan yang benar, saya Pak. Ambil keputusan. Oh. Lu sakit, tolong. Ma, kalau soal ambil keputusan, mungkin saya bisa ini hari juga. Sekarang mah begini saja. Demi cinta saya kepada kamu, kalau memang kamu menginginkan tidak adanya orang kedua di antara kita. Ketiga, Papa. Huh? Ketiga aku, Papa sama dia. Oh, aku Papa sama dia. Aku nggak dihitung, Papa. Aku bagaimana? Aku harus gimana? Iya, Pak Centeng, nanti ya. Aku hitung berdua, saya sama saya juga. Gimana? Boleh, aku juga hitung dong. Kalau memang itu yang Mama inginkan, kalau saya disuruh pilih satu antara dua, saya tetap pilih Mama. Bener, Papa? Betul, sayang. Papa. Waduh. Untung lagi. Jadi bercerai kan? Jadi bercerai. Jadinya? Enggak, Pak. Enggak Pak Centeng, enggak. Oh, kalau jadi saya tunggu di perapatan ya. Iya, saya enggak jadi. Bawa-bawa formulir. Iya. Jadi kamu menginginkan saya pisah dengan ibu? Iya, Pak. Iya, sekarang mah begini saja. Demi cinta saya sama kamu, kamu masuk ke dalam, saya mau panggil ibu. Iya, Papa ya. Iya, sayang. Saya tunggu di kamar ya, Pak. Iya. Nanti malam Papa mau berapa kali? Waduh. Baru kali ini orang kaya disurakin. Emang kurang apa saya? Duit saya punya, harta saya banyak. Kurang ganteng. Ali Jaya orang yang kaya, rumahnya mewah, pintu gerbangnya papan jadi, engselnya perak pernekel. Beda sama pintu rumah orang susah mah. Ya udah Pak, saya masuk dulu ya Pak ya. Masuk ya Nong. Ya. Yuk, kita mau berapa kali nih? Saya masuk Pak. Kan saya nggak galak, ada saya masuk dia. Kenapa? Bu, bingung adanya saya. Bingung kenapa? Ibu masih suka sama saya. Kalau nggak suka mah dari dulu udah saya tinggalin, Pak. Kalau memang ibu masih suka sama saya, apa salahnya ibu baik dengan orang itu? Kurang baik bagaimana? Saya disuruh ke pasar, saya mau. Saya disuruh masak, saya mau. Saya ngehargain Bapak. Sekarang mah begini aja dah. Ya. Lebih baik ibu jangan nyampur di rumah ini dah. Mendingan ibu pulang aja ke rumah. Maksud Bapak apa? Kok Bapak ngomong gitu sama saya? Iya, saya harus punya keputusan. Saya nggak mau ada keributan lagi. Pak, jangan sembarangan ngomong sama saya, Pak. Ingat, lagi susah dulu. Saya jualan kangkung, abang jualan kacang, jualan jagung. Eh, Bu, jangan ingat-ingat masa lalu kita. Ini boleh kita berdua nih. Masa iya saya pergi nggak bisa? Tanah boleh kita berdua. Bu, ini keputusan saya. Sekarang saya mau tanya sama Sri Hartati, kamu ikut ibu apa ikut bapak? Saya ikut ibu. Saya nggak mau ikut bapak. Kalau kamu mau ikut ibu, Bu, pintu terbuka lebar. Sebelah mata lu jangan lihat, sebelah kaki lu jangan. Pak, jangan ngomong begitu, Pak. Ingat waktu susah, Pak. Gua bukan Maggie Jet, ingat waktu susah. Bapak nggak makan, saya yang ngasih makan. Boleh jualan kangkung, jualan bayam, keremek. Saya jungjungin, saya beliin beras, kasih makan buat bapak. Jangan ingat-ingat masa lalu. Itu adalah masa lalu, ini yang sekarang. Rumah Sekarang saya ngomong mewah. enak ya, saya disuruh pergi. Kalau saya disuruh pergi, bagi dua nih rumah, tanah, semuanya bagi dua. Soalnya boleh berdua. Apa? Enggak, Mau nyampurin urusan rumah tangga saya? Pak. Kasihan ibu, Pak. Ibu kan tahu sendiri dari susah sama bapak. Iya, gua tahu. Ini urusan rumah tangga gua, lu makan bujang, jangan ikut campur permasalahan ini, sial. Iya, tapi ini panggung jangan dibagi dua. Nggak, saya emang nggak mau pergi. Rogaya. Lah ini ke rumah saya, tempat Yang saya. dulunya gua sopan, gua hormat kepada istri, gua panggil ibu. Dikarenakan saya masih menghormati, tapi sekarang lu sih udah nama si Rogaya. Sekarang lu pindah dari rumah ini. Lu pulang kalau bisa sama ke rumah emak lu. Enggak mau. Bapak ada segitunya sama saya. Hah? Jadi lu nggak mau Bapak pergi lembut juga? jadi kasar. Aduh. Seorang istri yang baik harus menuruti apa kata suaminya. Saya tidak mau ada terjadi keributan. Udah, Pak, kasihan ibu. Emang Maaf. lu bawa perempuan tua ini jauh dari rumah tangga saya. Hah? Papa. Istighfar, Papa. Digebuk pakai karet, aku sakit sial. Main lenongan beneran mukulin. Ah, gua bales. Benahin sana umpetin. Tuh. Bawa. Lah saya disuruh kemana, Pak? Lu bawa perabotan lu sekarang juga. Saya mau pulang ke rumah emak. Gua kagak peduli. Dulu ngemis-ngemis cinta saya nggak mau dipelet saya. Itu dulu. Sekarang aja udah punya tete gede, pantat gede begitu balasannya sama saya. Bisa jadi si Rogaya bukan orang yang dulu lagi. Ingat, Pak. Udah nggak usah inget-inget, gua udah kagak inget. Apa? Biar jadi orang gila, biar habis hartanya semua. Doa orang miskin kagak manjur. Ikhlas ridho, makan tuh harta. Udah tua ngajakin pisah. Ini nggak sanggup. Mama. Iya sayang. Rogaya sudah aku usir. Hah? Serius, Pak? Iya. Sekarang udah diusir? Sudah saya usir. Baju-bajunya? Udah saya kasih semuanya. Dia mau tidur mau di emperan tah. Masa bodoh. Benar. Iya. Yang penting kita hidup mewah. Papa nggak bohong kan? Tidak, sayang. Waduh. Pak, ada orang nggak sih? Hah? Ada orang nggak? Kagak ada, cuma tadi jalanan kali. Oh, nggak ada ya, Pak? Ayo, sayang. Aduh. Ya lagi aja. Kan ini anak. Atuh anak kesono kemari dipelok si Luma. Ini kan anak masih manja. Wajar aja sih. Kadang-kadang kan suka aku tidurin juga. Maksudnya aku Nina bobokan. Kok leher kamu merah sih? Oh. Pak. Papa. Ya. Itu udah benar, udah diusir nenek-nenek. Udah. Lihat aja lemarinya udah kosong di belakang. Pak. Itu tanah yang itu, Pak. Yang dua. Apa? Ada apa? Apa? Saya tadi orang tua saya ngobel. Ngobel? Kenapa nggak diojok sekalian? Enggak, maksudnya saya suruh pulang sekarang katanya. Ah, masa iya tiba-tiba pulang? Tua saya kecelakaan katanya. Betul. Kecelakaan kenapa, Menel? Katanya makan itu lagi makan dia kecelak sentong. Hah? Waduh. Emang mulutnya segede apa sampai kecelak centong? Iya, katanya dia sekarang di rumah sakit. Rumah sakit? Saya mau pulang dulu. Oh, Menel mau pulang. Ya sudah pulang sana. Ya, gaji saya belum dikasih kan. Apa? Gaji saya belum dikasih. Gaji? Iya. Heh, enak Menel aja. Kamu kan kemarin mecahin guci saya tuh seharga 750. Itu makan udah bekas, guci bekas. Bekas bagaimana? Tapi tetap saya perhitungin, berhubung kamu masih kerja di sini, saya pertahankan. 3 bulan? Iya, 3 bulan. Udah pulang sana. Kalau ada 3.000 kek. Mana ada saya uang cash. 3.000, 3.000. Saya mainnya di ACM. Buat naik ojek. Udah naik aja Grab sono. Naik ke saya Uber. Nggak dikasih. Kagak. 2.000 kek. Kagak. 1.000. Sial. Awas lu, pulang jalannya kemana lu? Kampung Melayu. Gua cegat lu di Nortal sono. Oh, mulain dah, mulain. Enak itu kalau nggak ada dia mah, ya kan? Siapa yang masak, Pak? Udah masalah masak mah Padang banyak. Iya. Pak? Iya, sayang. Gini, Pak. Tanah yang di depan sono yang 2 hektar itu, Pak. Oh? Terus kontrakan yang 20 pintu. Rumah, mobil. Gimana kalau dibalik atas nama saya? Oh, itu yang di sebelahnya Lurah Sueb. Maksudnya kontrakan yang 2 pintu sama tanah itu yang 2 hektar itu, Pak. Oh, itu kan sudah milik kita, sayang. Ya, tapi kan masih milik berdua, bukan milik saya. Saya tuh maunya atas nama saya sendiri, bukan nama Papa juga. Oh, maksudnya mau dibalik nama gitu. Sayang, ada siapa? Tahu tuh tetangga usil aja ya. Dia cemburu bekas pacar saya, cemburu. Iya, cemburu dia. Oh, waktu itu masih cinta monyet ya? Tenang, tenang Komando Petir. Bentar lagi saya jadi janda. Sayang, saya sudah katakan demi cintaku padamu apa yang kamu inginkan akan aku berikan. Benar, Papa? Iya, jangankan kontrakan 20 pintu, tanah juga akan saya kasih yang di depan. Itu segala kebo-kebonya ya, Pak. Itu kan kebo di situ ada 30 tuh. Itu atas nama saya semua, Pak. Ada kebonya nggak? Di mana ada kebo? Pokoknya, pokoknya mah begini aja, sayang. Iya, Papa. Apapun yang kamu inginkan pasti aku berikan. Nah, itu namanya suami hebat, Pak. Iya. Kalau emang sayang sama istri muda, apa juga diserahin, Pak. Udah iya. Yang penting kan Papa terima enak. Udah iya. Terima enak kan? Terima enak. Mamang kayak Dora gitu bawa tas ya? Itu siapa itu? Tahu, sekelebatan hitam sih orangnya. Mamang, mau kemana sini? Eh, Mama mau kemana, Mang? Mau bawa tas. Itu tas gue itu. Apa? Aku sudah nggak sudi melihat kamu. Ye, kan galakan dia. Mang, Mama mau kemana, Mang? Mang, mau kemana? Bangsa cucuk berduri. Iya, semua cucuk berduri ya. Ini mah buku latihan. Ini mah kelas 3 SD, Mang. Itu pelajaran kelas 3 SD. Papa, itu kan pelajaran kamu, Mila. Kenapa dibawa-bawa? Di Salah. Ini tuh surat pernyataan tuh. Itu bener udah. Ah, iya, Pak. Oh, nama saya semua. Oh, ini yang kebo, yang kebo. Itu yang kebo. Ini yang tanah 5 hektar. Yang 5 hektar sama kontrakan yang 20 pintu udah ada di situ semua. Oh, jadi atas nama saya semua. Iya, sayang. Papa, aduh, makasih. Kita masuk. Mana Bang Bose? Penggunaan apa? Bang, bener ini rumahnya Ali Jaya? Adik abang? Iya, ini Ali Jaya. Daerah Serang. Orang kaya dia, Bang. Iya, ini dia rumahnya gak masih cat hijau. Lu ketok. Assalamualaikum dah. Assalamualaikum. Mana orangnya ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Masih kenal? Enggak. Abis mukanya rusak-rusak begini ya. Saya. Siapa? Mak Ceplek, kawannya dari Abang Bose. Oh, jangan melok. Cari kesempatan lagi. Ini yang namanya Dede. Udah lama nggak ketemu. Ai. Kan giliran lu mah mau, gua mah kagak ya. Waduh, nggak kebagian utang-utang ada bini gua di belakang. Ajakin si dia mah. Ini bawa kenal. Ini kan abang saya. Lah iya saudara, masa saudara nggak kenal? Gimana Bang, sehat Bang? Alhamdulillah kalau sehat mah Bang. Ini ponakan gua ini. Ponakan. Waduh. Kak gua mah nggak selamat nih anak rendah. Kelas 3 dok sekolahnya. Ayo udah pada lembek begitu. Heri. Ya Bang. Bagaimana tuh menyan yang abang kasih? Aduh Bang, itu menyan yang abang kasih saya gugut tiap malam Jumat Bang. Wih, hebat itu Pok. Gua pakai ajian. Percaya sama abang mas saya mah. Sukma hati. Di menyan tuh, ya, lu kasih. Maksudnya saya makan gitu? Enggak, sama dia lu kasih. Dikasih juga Bang. Sekarang udah nurut udah? Udah nurut Bang. Pokoknya semua apa kata saya dia nurut semua. Bagus. Tuh. Bang, jadi kita beli motor lagi nih Bang. Jadi. Ini surat rumah sama surat tanah lu udah kuasain? Semuanya udah saya kuasain, semua atas nama saya sendiri. Coba ambil. Ya, gua pengen ya, tahu. Yang namanya dia perempuan. Takut ditipu. Ini percaya saya mau menyan abang. Oh iya, ajian Sukma Atik. Ini Bang, suratnya Bang. Lah, itu gambar Upin Ipin. Ya. Iya, di luarnya mau Upin Ipin. Itu sampulnya, iya. Kalau di dalamnya bukan. Coba Plek, lu yang awasan Plek. TP Poncong. Coba lu panggil suami lu. Pak, Papa. Lu pegang Plek. Sini Papa. Ada tamu Papa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Ali Jaya nggak ke kantor hari ini? Kebetulan lagi libur Bang. Plek. Oh, Iya. Iya Bang. Senang. Ali Jaya. Iya Bang. Hari ini sudah tidak ke kantor. Tidak Bang. Istrinya yang tua kemana Ali Jaya? Ini nggak keluar kok, nggak ketemu dengan saya. Kebetulan istri yang tua udah pulang ke rumah orang tuanya. Udah pulang ke rumah orang tuanya? Iya. Udah lama sih, udah nggak di sini. Oh bagus. Ini rumah atas nama siapa ini?